Еркін ағай екеуіңіз 50 жыл бірге өмір сүріватсыздар. Қарағандыға апарып өзім кигіземін деп тұрған, мен оған тойларыңыз болмай қалды ғой. Карантиннің себебімен. Сондықтан да мына жылы жүріңіз. Жылы жүріңіз. Байқуатты болыңыз. Мен жездеміз екеуіңіз сізге осылай құлпырып. Жаным. Құтты болсын. Жаным сол. Бақпалдың көзі деп киіп жүрміз. Жездемізге мына 500 доллар шапан. Раят деп бір айналып жүріңіз. Айналып жүріңіз дейді. Ұзын құрт.